Ndibulisa moya oyingcwele ophakathi kwethu, ndibulisa utata umpostile, ndibulisa abefundisi, ndibulisa abavangeli, abashumayeli, abadala bebandla, umzimba kaKristu wonke uphelele egameni likaJesu. Amen. Ndikwakwa Menziwa ke mna ke ndisinsiwe, izono zami zixolelwe, ndalandwa yiNkosi uYesu ngelinye ilanga, wazihlamba izono zami, ndingumntwana kaThixo egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, namhlanje ke ngalomzuzu sikwixesha lokuthandazela abantu bakaThixo. Lixesha ke ngoku lokuba ke sikhale kuThixo ngabo. Haleluya. Sidla ngoyityhila ke le verse pha ke kwincwadi kaTimothy wokuqala pha ku chapter 2, sifunde pha ku verse 1 uzawufika phayana ke isithi imigqaliselo ngonqulo labantu bonke. Enye iBhayibhile ithi ke umthandazo webandla. Amen. Kodwa ke ngokufutshane nje ndicela ke sijonge pha kwincwadi kaIsaya, ke sijonge chapter 8, ke sifunde pha ku verse 21. Sizwi selawa mandla afusu Kristu kwabafileyo. Sizwi selawa mandla afusu Kristu kwabafileyo. Sizwi Isaiah chapter 8 verse 21. Isihloko salena sithi isithwakumbe. Verse 21. Ke kaloku abantu bayakubhadula
bexhwalekile belamba bekelo phango ke basuka babelugala bakhangele esibhakabhakeni bamshwabulele ukumkani wabo nokunjalo noThixo wabo. Verse 22. Boba ngakhangela bangaboni into yimbi ehlabathini ngaphandle kwenxwaleko nomnyama ombonde ongaphephekiyo. Akufundele kwenye iBhayibheli. Jesus sihlokondaba umqondiso ngomaxhoba ayakhawuleza into eziphangweyo. Verse 21. Baya kucanda kulo lonke ilizwe begogotyelwe belambile uthi ke abathe balamba babe noburhalarhume bathambise ukumkani wabo noThixo wabo babheke phezulu. 22. Babheke emhlabeni nanko kuyimbandezelo nobumnyama bathiwe ncithi yincutheko yingcutheko begxothelwe esithokothokweni. Asifundele ngesizulu ke. Isiprofeto Jesus isihloko sithi isiprofeto ngokwahlulelwa kuka-Israyeli. Verse 21. Bayakudabula izwe bexinekile belambile kuyakuthi lapho belamba bavuke ulaka bathuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo babheke phezulu. Verse 22. Bayakubheka nasemhlabeni bheka nakho ukuhlupheka nobumnyama nokuhelela kwesizi. Yebo bayakuxoshelwa esigayagayeni. uYesu makasikelele ke izwi lakhe. Amen. Haleluya. Bazalwane, apha kuthethwa ngoIsrayeli. uIsrayeli libandla likaThixo. Ngelixesha uMoses ngelixesha uThixo athuma uMoses makahambe aye eJibhuta ayolanda abantu bakhe okanye ayolanda ibandla. Ithi iBhayibhile kwaphuma khona amaSirayeli kwabe kukhona nabanye abantu bezinye inhlanga abahamba nomthilili besiya kwilizwe lenkululeko. Ithi kayiqhubeka ngalixesha baphumayo khona eJibhuta amadoda khona ayengamadoda awumeleleyo ukuba angamelana nemfazwe. Haleluya. uThixo wayenza imimangaliso eyenza ngoMoses enceda ibandla. iBhayibhile mayiqhubeka incwadi eNumeri kodwa bahamba bamvukela uThixo. Ekumvukeleni kwabo uThixo wababetha ngesibetho. Ithi imizimba yabo yewaqa enhlango ngenxa yokuvukela uThixo. As a result, isizukulwane esilandelayo asiyazi imimangaliso yenziwa nguThixo. Ukuvula kolwandle nokuqina okanye ukuqoqwa kwamanzi ababeyonqalelwe nokubethwa kwedwala livuza amanzi zange bayibone lo mimangaliso. Haleluya. That is why xa sisiva uGideon ithi iBhayibhile amaSirayeli okanye ibandla likaThixo lalivaza
ukuba ngabe ukhona kutheni sihlupheka kangaka, kutheni siphila kabuhlungu kanje. Haleluya. Uyazibuza uGideon, iphila imisebenzi, iphila imimangaliso ekade senziwa uThixo. Ewe sasifile kodwa kwelethi ixesha ayisekho le mimangaliso. Siphila kwi-generation bazalwane sibalisela amabali emimangaliso, kodwa kwelethi ixesha ayisekho le mimangaliso. Kwenze kanjani ukuze kube njalo? Ibandla limfukele uThixo. Uyalila uThixo, uyakhala uThixo, uthi izimvu zami azinamalusi. Uyakhala ngoyezekile, uthi zithe sa akukho mntu usiqokelelayo. Noma zikhona ebandleni kodwa noma zilimele akukho mntu uzinyangayo, noma ziyakhula akukho mntu uziphilisayo. Zithe sa zilixhoba lamarhamncwa. Sizawuthandaza ngoku. Ezikhulayo abazinyangi, ndiyakhala ngabelusi bami, ngababona bazifunela inzuzo yabo. Ezishemileyo bayaziqhela bathengise ngoboya bazo. Noma mhlawumbi kwakukade imithombo ikhona amanzi kodwa amanzi awekho, kwakusifa kule ndawo kuthethwa ngendlala, indlala kamoya, umoya igcwele, ibandla limkhobozile. Kwakudingeka thina sithandaze ngale nhlungu. Siyaphakama sizothandaza. Uthi Jesu thandazani. Ikhona indawo Yesu athi wathi wawuzibona izihlwele ziphathula njengezimvu ezingenamalusi. Ithi iBhayibhile wangenwa yinhlungu. Kwakuthi masithandaze ukuze uThixo athumele abanini abasebenzi, ngoba nesivuno siningi.